Inahan nga labing hindi, inahan nga rohing bukos, inahan nga sasala, ula mabuling, inahan nga hiligugmaon, inahan nga katingalahan, inahan nga magbubuhay, inahan nga manunubos, berhin nga napuno sa kaligid, berhin nga talahuro, berhin nga dalaygon, berhin nga makaagahon, berhin nga mapuanguro, berhin nga matinuman, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kinaadlaw, tuburan sa kalipayan, sudlanan sa espirituhan, sudlanan sa dakong dungog, sudlanan sa dakong pag-angko, ulak nga katingad-an, tore ni David, tore ni Tipuso, balay nga bulawan, arka sa pagsaan, ganghaan sa langit, ituon sa kadlaw, makaayo sa mga masakito, talangpanan sa mga makasasala, maglilipay sa mga nanagsubo, matinabangon sa mga Kristiyano, hari sa mga angheles, hari sa mga patriarkas, hari sa mga propetas, hari sa mga apostoles, hari sa mga martires, hari sa mga konfesores, hari sa mga berhines, hari sa mga santos nga tanan, hari sa mga wiyamot nga nobena, hari sa kalinaw, modelo sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, Cordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan. Suginlan ni Maria Sanghil sa Ginoo. Pag-ampo sa bosong panabang padampa kami sinura santang nganahan sa Diyos nga dilunta makawang kinamong mga pag-ampo hinunua panalipdan mo kami ug librehon mo sa tanan nga kadautan santos na gihapon nga malipayon. Amen. Igampo mo kami santos nganahan sa Diyos. Dungga sinurhimuti kining kabus namong mga pag-ampo. Gitugyan na mo, Senyor, sa mahal mong kabubuton ang kalag sa imong ulipon nga si Agido karon kay patay na siya og mimbulag na ni kalibutan. Imo na sang pasayloon tungod sa dili maisip na imong mga kaluoy sa mga sala aron magapuyo kanimo ug magadayeg sa kinabuhing dayon sa himaya nga walay katapusan. Amen. Santos nga Dios, santos santos sumatay kaluoyan mo siya. Santos nga Dios, santos santos sumatay pasayloon mo siya. Santos nga Diyos, santos santos tumagay palangato na inahan ang iyang kalag sa kagimaya sa langit. Amen. Ginunamo nga Diyos, kalawatan ka ng kapapangadyo, landas ang kalagatan sa purgatorio, paluuyan mo kami nag-aampo, tungod sa atong Ginoong Kristo, nga ginunamo. Amen. Bendito labado. El Santo Sacramento de la Concepción, Nina Virgen María, Madre de Dios, Señora nuestra confianza, y pecado de Jesús natural. Alabado sagrado Corazón de Jesús, alabado sagrado Señor Santísima, alabado sagrado Señor San José, patriarcas de todos los siglos. Amén. Ave María, sin Saya ke mana? Dapat nak? Rosario, karon novena. Novena ron asa man Rosario.
Mauna pa